di ari na uli, di na marlas ni roha hita di bagasan partingkian on, di hamu pamoruon ni angka raja ni amangboru nami. Suang songon i raja ni dongan sahuta ni angka raja ni amangboru nami. Tung tutu ma hamu dibatuba di angka gogo, tarlumobi di paniroion sian hamu angka raja ni dongan sahuta. Martupa ma angka ulaonta di bagasan partingkian on. Ilugahon hamu do hamu boru di raja ni amangboru nami mangulahon angka ulaonta i. Tarida do di bagasan partingkian on. Ito, suang songon i di hamu angka raja ni amangboru. Tangiang do sian hami di ulaonta di bagasan partingkian on. Sai sahat ma tu Amanta na martua Debata tangiang nami. Pangidoan nami angka siganjang umur ma hamu angka raja ni amangboru. Suang songon i angka iboto nami. Tu joloan on sai torop pinompar ma hamu. Aha pe na niula ni tanganmuna, na nijama ni tanganmuna, sai gabe ma na niula saluhutna na nijama ni tanganmuna. Molo tung songon on pe parbue ni holong tangiang nami marhitehon ulos na hapal sitorop rambu, ulos na ganjang di bagasan partingkian on. Hupahibul hami ma i tangiang nami di bagasan tu Amanta na martua Debata, asa siganjang umur ma hamu. Hapal angka holong na sian Debata tu maradophon hamu. Songon i ma hamu dohot tu hulahulamuna raja ni amangboru nami, songon i na mardongan sahuta. Molo tung songon on pe ulos na boi hubaen hami, pasahat hami bagasan partingkian on, ritip jala hompa, golang-golang pangalahona. Molo tung songon on pe ulos na boi pasahaton nami, Tuhan ma manambai pasupasuna. Pinantikhon hujur ma topi ni tapian, tu dia hamu angka raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu labuan. Tu dia pe hamu mangalangka, Tuhan Jesus mandongani, Tuhan manggomgomi. Mauliate ma, amang pande nami. Gabe. Naeng pasahaton nami ma parbue ni tangiang nami di bagasan partingkian on. Baen damang ma gondang na hombar tusi.